Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 20 tarík Novembar 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kobi kobi mone hoó de, Arkanor zobinnán kini kissú miskin ókkolore di felaibálla báfi deri. Kiniyum né náki no kiniyum, kiniyum né no kiniyum. Kiyá honókiyóre didde óile éçe ódode seder beder manúic hodún zaiyére, agor dhoil leçá feçer manúic hodún zaiyére honó dase, éçe añáro hók asé en hoibó né, yíano báfi. Kiyá manúic inde endilla. Uidda muidda zobin dekíle, mura fera wala zobin dekíle mottor boiyóre yían añáre en hoó. Éçe tottú kissú asé né en hoilé kissú nái, bas añí yían añár. Aijjar hóbor fúniba né? Boli bazaror mazé maijjé, Mondur mazé, Naka Kanga rate hañsé zein asé, inor rate hañsé bout zagar mazé, bout zaga ba zaga maijjé. Fóñti kissú miskin ó mori zargói. Nirokó manúic, zein manúic honó mikká baza nái. Moge kuli logiyé, dóri logiyé, híinore eri no dala atta marer endilla ari. Ar kissú tabbé yó mori giyói. Kiyá? Mog zeçé héçe tabbé asé, Mog zeçé héçe Rohingyare dóri logiyé de asé. Maron mazé dunúa mori zagói ódode. Tinúa mori zagói. Tabbé yó mori zagói, miskin ó mori zagói, Mog bagi yó mori zagói. Ehón woktór uore ítare, uitare, uitare, ítare inde mana gorí no farir. Toh, moijjé, monti, ada fañsa, ada fañsa, video, foto, wagaira, wagaira aibó, tuáñra dekíba. Arekkán ciz, endilla hálotor mazé, Busidong elakar mazé, Mog ókkole zar elakar mazé taré zaite goi hoór. Tuáñra zar zar elakat táite zogói. Kiyá musolman añçile, Moge foila tar zilligi zaga eri di félo, zaga eri di félo, yiántu zogói, añárattú eçé lorai gora foribó. Yá zaga zettót eri di félaiye, musolman zettót lori giyói, héçe kiyá háçile mottor bum mare uitará. Ezzonolla uggúa bum. Tui yá ítarattú Mog ókkolottí plan hoóde toratori héçe musolman gólai do. Musolman héçe abar foóñsai do. Héçe cére cére tuáñra tái faribá. Ítarare kusari kusari óre. Héndilla. Tui hokkán farar mazé Alicom, Alicom wagaira wagaira iín farar mazé. Ata hañsar fara iín eriya, iínor mazé de asé. Ugathá hámolla bóli óre zai no fare de manúic asé. Ugathá hám loibolla. Ar saile mottor añára dóra diyum, añára mukammol ítarar information diyum, ezzonor age ezzone doiya, dui tin zone de asé, hoijja ógiyoi. Ugathá hám dui tin zone tuar de farattú. Mogottú ugathá hám loibolla. Ó niroc manúic. Ugathá hám tuar de. Endilla niroc ar no táibo. Toi ugathá biyaram koume nuaner buli óre eri. Ugathá biyaram zodi ugathá hára aito, tóile endilla ói no faitto. Ugathá hára nuai. Ugathá zibá óibo, íba haçi felom. Cahe Borma sorkare banok, cahe Mog sorkare banok, ze óuk. Ugathá ze bone ítare haçi felon. Furai felon ítare. Kiyá? Íte boinne de musolmanore burai goríyore, Mogore bolai diyore, héng goríbolla, boni baiccót 2-4 kuthi tiya, 100, 200, 500 lak tiya diyore boinne de. Toi tiya hín óde koumor fiçe óttu loibolla. Ó ki no? Huni ki óre de asé, Zulum gorí thokkainja loi, ekkán thokkainjar mazé fañs sanor thiañ loibolla, 5 lak, 1 lak, farar telifón aile hínor thiañ, folanar thiañ, dosanor thiañ, enten buli hoiyóre, zulum goríyore thiañ loibolla buliyóre, ite yián loiyé dé. Noóile ze uggwá ham tuár híte ruwa sul laikká de no. Ze uggwá ham tuár de, lodde. Tapke ehón no ói, otodin mula hoi no farir, etodin mula hái fariba, zetokkón foijjonto Rohingya Tatmadaw atarafot nozoror bamor bar kula asó. Uore na nai. Furari táibo. Furari 10 tala emarar mazé yó táke. Furari 10 tala emara bildingor uore yó furari táke. Toh Amerika gile bóle furari no táibo niki? Amerikar mazé furari asé. Japan endilla saf zaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dito. Japanore, Japanor cóor moor hínore endilla hítara sucel gorí raikké dé. Ínor mazé yó furari asé. Kiyá? Furari sára insánor fisali furari asé dé. Furari hoidde ki óibo né? Maincór bútore hodún maincór bahol. Maincór bútore hodún maincór bahol. Maincór gas gosálar bútore fata uta foriyóre furari ó. Bildingor ham gorédde ítara cemet temet foriyóre furari hosara bosara ó. Beçiyainde bát salon faát dedde hítarattú, bát salon faát diya sa torhari morhari kura tura kurar mazé furari ó. Ene insánor bútore hodún ó endilla hodún furari ó. Gom manúicor bútore bútore hodún furari ó. Furari ín Amerika gileyó tuáñr fisali táibo. Endilla tuñí London gile héçe tuáñr fisali táibo, tuñí óre Japanot gile héçe tuáñr fisali táibo. Kiyá? Ze honó zagar mazé ze honó dhoilla furari. Tuñí ze situationot, ze halotot, e halotor furari. Dahái dilam. Toh etolla koumor bútore endilla hodún furari táibo. Añára honó ín furai gorí kul gorí no farim. Kiyá? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamanat de ín furai gorí kul gorí no fare, no fura. Hozorot Musa alaihi salamor zamanar mazé de ín furai no fare. E ze sahaba ókkolor zamanar mazé ín furai no fare. Te añárar e zamanar mazé endilla dua sára, te de asé tingaicca, dhulu bain loiyóre tingaicca de asé tiyara banaile, bera banaile, ettottor fóñt óiya. Te ettottor fóñtor zobanar mazé, ettottor fóñtor zobanar mazé, te ehón tuñí rai faribá né? Etolla híinore furari, furai no faribá. Furari táibo tuáñr foti. Íine hoóat táibo, Abu Ammar en goijjé. Rohingya yó en goijjé. Íte ki goijjé? Íte ín hoi no fare. Kiyá? Ítar hotá dak maille 10 manúic dola no óibo, ítar jonazar mazé duizon manúic no zaibo. Falana moijjé niki? Tor moille moijjé ere keén goriba? Diya yó goi. Endilla. Uggúa manúic entekal óile atta hañsótte dui cót, 10,000, 20,000 atta hañsór asé de moijjé, diya yó goi, furai goi. Endilla. Yatot mazé, honó uggúaye gob dilo de háilla hóde mela cóba ódde óile yat táki baade tore no dhake. Kiyá hosara manúic hoóñtte dhakor bazi, ite nac gorí felaibó. Ita aile bekkún nac gorí felaibó. Eçé itar furarir honó ham nai. Mela cóba ódde óile yat táki baade itare no dhake. Mane, toh hoité saidde endilla manúic beci, ín táibo, ín sárai no faribá. Ín tuáñrar fecali táibo. Híine tuáñrare salak banai felaibó. Allah beggúnore toufik douk. Toh, dase endilla uggúa tala harahari diye de yó beci, dase endilla ora. Baki raha Allah ye ziyán gore yían beci behétor gore hénilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.